bu noktaya ilerlediği zaman bu bizim için artık hani bir önünün alınması gereken, bakılması gereken, araştırılması gereken bir nokta olduğu anlamına geliyor. Bunun da sebebi şu. Sonuçta bunları engelleyebilmek adına hani çocuklukta bu işi yakalamak hani daha da kıymetli bizim için. Tabii bizim için işte ağır uyku apnesi denilen artık 15'ten 20'den fazla apne olan durumlar tabii artık bu çok ciddi müdahale edilmesi gereken bir şey. Çünkü yani o hastaları zaten biz gördüğümüz anda anlıyoruz. Hani bu hastalarda aslında esas zor olan kısım burası oluyor. Doktorum TV YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Sümeyye Dilsizoğlu. Bugün yine önemli bir konuyu konuşacağız. Horlama sadece gürültü mü? Uyku apnesinin sessiz tehlikesini konuşacağız efendim. Konuğumu da takdim etmek istiyorum. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Denizhan Dizdar bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için. Rica ederiz hocam. Şimdi tabii ki hem böyle horlama problemi hem de uyku apnesini konuşacağız, ele alacağız ama tabii o konu esnasında burun ameliyatlarına da geleceğiz inşallah. Hocam şimdi horlama ne zaman masum bir durum olmaktan çıkar ve ciddiye alınması gereken bir sağlık sorununa dönüşür? Şimdi öncelikle yani horlama tabii ki her zaman bir problem ama horlamayı biz aslında ilk aşamada sadece horlama ses olarak aslında horlayan kişiden ziyade çevresindekileri işte ev ahalisi için bir problem olarak addediyoruz. Sonuçta İnsanlar işte burundan nefes alamadıklarında veya bir şekilde ağız yapısıyla ilgili bir problemden dolayı gece uyurken ağızlarını açabiliyor. Yani normalde aslında biz bu nefesi burnumuzdan almak istiyoruz ama bir şekilde ağız açıldığı zaman yani ilk olan şey o nefes almanın bir süre sonra uykunun da getirdiği kasların gevşemesiyle beraber küçük dil titremeye başlıyor ve horlama sesi ortaya çıkıyor. Horlama bu. Aslında biz horlamanın kendinden tek başına korkmayız. Ama bizim için şu kıymetlidir. Bizim için aslında uyku kalitesi kıymetlidir. Horlamayı takiben, ben böyle bu sesi aslında taklit de biraz öğrendik ama böyle böyle. Şimdi sondaki durma apne dediğimiz, yani artık nefesin durması, işte uyku apnesi dediğimiz bu noktaya ilerlediği zaman bu bizim için artık hani bir önünün alınması gereken, bakılması gereken, araştırılması gereken bir nokta olduğu anlamına geliyor. Bunun da sebebi şu: uyku kalitesi düştüğü için şimdi uykunun belli dönemleri var. Yaklaşık 90 dakikalık döngüler halinde biz uyuyoruz. Bu da beynin kendini temizlemesi, rejenere etmesi için çok önemli. Ama bu uyku apne anında o insan isterseniz uyandığı için o 90 dakikalık döngüler tamamlanmıyor. Yani Türkçesi şu aslında: yorgun uyanmaya başlıyorsunuz. O zaman hocam uyku apnesi tam olarak nedir? Bunu o zaman öğreneyim. Uyku apnesi uykuda nefesin işte yaklaşık 10 saniye kadar durması. Apne kelimesi nefes durması demek aslında. Bunun tabii çeşitli seviyeleri var. İşte bu bir saatte kaç kere olduğuna göre işte bir kere, 3 kere, 5 kere, 10 kere ona göre sınıflandırmaları, bu uyku apnesinin ağırlık dereceleri hesaplanıyor. Bizim için dediğim gibi müdahale etmenin birinci kriteri şu aslında: gündüz uyuduğunuzda uykunuzu alabiliyor musunuz? Yorgun kalkıyor musunuz? Gün içinde uyuklamanız oluyor mu? Dikkat, konsantrasyon problemleri yaşıyor musunuz? Yani bunlar bizim için artık kritik. Çünkü bu seviyeye geldiği zaman artık o uykuyu alamamak vücutta sürekli bir alarm hali, dinlenmeye tam geçemediği için bu tabii kortizon salgılama şeyini bozduğu için tansiyon düzensizlikleri, kalp ritim düzensizlikleri, yani şeker hastalığından tutun depresyona kadar pek çok hastalığın çok ciddi, yani uyku kalitesi, uyku hijyeni çok kıymetli bir şey gerçekten. Doğru, kesinlikle hocam. İnsanın yaşam kalitesini zaten kesinlikle yani 2 gün geç yatın, işte yakın zamanda Dünya Kupası'nı izliyoruz diye geç yatıp duruyorduk. Uykumuzu alamadığınız anda sonuçta şey değişiyor, gününüzün kalitesi değişiyor. Bunun bir de sürekli olduğunu düşünürsek, yani aslında bizim için hastalık olan kısım bu. Şimdi burada şu kıymetli bizim için. Dediğim gibi burunla ilgili uyku apnesinin bir sac ayağı olarak düşünüyoruz. Bir, burunla ilgili problemler. Yani sonuçta burnunuzdan nefes alamadığınız zaman yani uyanıkken bunu da idare edebiliyorsunuz. Ama uyurken mutlaka ağız açılıyor. Otomatik. O ağız açıldıktan sonra zaten o döngüye girmiş oluyorsunuz. Bir sac ayağının bir kısmı bu. Bir de burnu açık olup
Ama ağız ve çene yapısından dolayı veya ağız içinde bademciklerin büyük olması, küçük dille ilgili problemlerden dolayı yine ağzını açmak zorunda kalan insanlar olabiliyor. Bir de bu ikisinden bağımsız yine boyun yapısı, yani gırtlak yapısı gibi başka ayrı muayene edilen, kalın olan, aynen, değil mi? Ben aynen. kısaca öyle özetleyeyim. Böyle göbekli, kısa boyunlu o hasta tipi vardır. Evet. Hani bunlar bizim için şey. Tabii bunu burada özellikle burunla ilgili olan kısımlara sonuçta biz müdahale edebiliyoruz. Yani burada aslında getirmek istediğim nokta bu. Hani neresine müdahale edebiliyoruz? Çünkü şimdi herkese işte kilo vermek tabii ki, evet sağlıklı yaşamak tabii ki ama değiştirilemeyen bazı şeyler var yapısal olarak. Burada burunla ilgili bir problem var ise sonuçta bu bizim müdahale edebildiğimiz bir nokta oluyor. Ağız içi de aynı şekilde. İşte bademciği büyük bir hastada müdahale edilebiliyor. Hani burada şunu da biraz ayırt etmek istiyoruz aslında. Ya örneğin çok spor yapıyorsunuz. İşte akşamları hafta içi halı saha maçına gidiyorsunuz. Spor yapıyorsunuz. Yoruluyorsunuz. Çok yorulduğunuzda horlamanız normal. Bunu hastalık saymıyoruz. Hasta olduğunuz, burnunuz tıkandı, nezle, grip oldunuz. Horluyorsunuz. Bu da normal. Beklediğimiz bir şey. İşte çeşitli ilaçlar, böyle uykunuzu ağırlaştıran çeşitli ilaçlar, alkol kullanımı gibi sonrasında hani horluyorsunuz. Yani tamam bunda da zaten yani şöyle horlamada biz zaten alkol kullanımı kesilmesini istiyoruz öncelikle. Sağlığa zaten zararlı her şekilde. Ama hani bunları tamam diyoruz. Bunlar olabilir. Ama bunların hiçbiri yok iken haftanın 7 gününün 4'ünde horluyorsanız ve apnea zaten gidiyorsa bu zaten problem bizim için. Hocam bu sorunu tedavi etmediğinde nasıl bir sağlık sorunu ortaya çıkıyor? Yani hani tedavi edilmemesi durumunda. Tabii ki yani bu yıllar içinde hani 3 günde 5 günde olacak bir şey değil. Ama yıllar içinde o uyku döngüsü tamamlanamadıkça dediğim gibi vücut tam dinlenemediği için sürekli olarak bir stres, bir tehdit altında hissettiği için yani vücut böyle hisseder bunu. Sürekli kortizon salınımındaki bozukluklardan dolayı vücut sürekli kortizona maruz kalınca, yüksek kortizona, dediğim gibi tansiyon yüksekliği, kalp ritim bozuklukları, tansiyon yükseldiği için kalp buna karşı çalıştığı için yorulması, çeşitli endokrin problemler, ciddi psikolojik problemlere kadar gidebilen iş performansını, özel hayatı etkileyebilen dediğim gibi pek çok noktada şey yapabiliyor. Çünkü yani dinlenemiyorsunuz. Sonuçta bir insan hiç uyumadan zaten 3 günden fazla durduğunda çok ciddi geri dönüşsüz psikolojik şeyler de yaratabiliyor gerçekten insanda. Burada zaten şimdi bu süreçlerde hocam tabii ki hani burnunda nefes alamama problemlerinde bir ameliyat zaten yapılması gerekiyorsa yapıyorsunuz. Önce onu bir deniyorsunuz hani oradan. Yani bir problem varsa zaten. Yani şöyle bize hani ben horluyorum veya şeyle işte uyku apnem var şikayetiyle gelen hastalarda zaten detaylı bir kulak burun boğaz muayenesi yaparken ilk baktığımız yer burun. Yani önce buruna bakıyoruz. Çünkü zaten bir algoritma ile gittiğimiz zaman hani burun zaten ilk nokta. Hatta şeydir, burnunda problem olan bir hasta gördüğümüzde tersten düşünelim. Acaba horlamanız var mı diye bazen biz soruyoruz. Bazen o anda hani aile fertleri varsa bir anda evet yani horlama da var diye ortaya çıkabiliyor. Yani bu birinci adım zaten bu oluyor. Hani ikinci adım ağız içindeki yapılara bakmak oluyor. Yani ondan sonrası daha değiştirilemeyen şeyler kısmına girebiliyor. Şimdi herhangi bir şikayeti olmasa bile kişi ben burun ameliyatı olmak istiyorum diyen hastalarda oluyordur. Zaten bence burada benim görüşüm açıkçası. Burun ameliyatlarını da genelde kulak burun boğaz doktorunu tercih etmek daha sağlıklı diye düşünüyorum değil mi hocam? Hani, ya sonuçta uzmanlık alanımızın adında var yani. Hani böyle. Tabii ki fonksiyon anlamında, nefes alma anlamındaki ameliyatları yani bu organla uğraşan birinin olması tabii ki daha sağlıklı çünkü olur burada bence herhangi bir sorun yok ama işte burnunu beğenmiyor. Burnunu yaptırmak istiyor. Tabii ki hani şekille ilgili estetik bir girişimde de hani bunu sonuçta bu işle ilgilenen bir kulak burun boğaz doktoru da bununla ilgilenen bir plastik cerrahı tabii ki yapabilir ama yani burada ben her zaman şunu söylerim. Hani her plastik cerrah burun estetiği yapmayabilir. Her kulak burun boğaz doktoru da burun estetiği yapmayabilir. Yani burada hani hak ve eğitim olarak ikisinden de bu hakkı vardır. Ama hani bunu hastalarıma da hani bununla ilgilenen, bununla uğraşan anatomisini daha iyi bilen tabii değil mi hocam? yani bizde hatta kulak burun boğazın içinde bile işte kulak hastalıklarına daha
meyilli, meraklı uzmanlarımız vardır. Evet. İşte gırtlak hastalıklarına, daha ses hastalıklarına ilgilenen vardır. Hani bunların hepsi ayrı anatomiler. Bu uzmanları aramalarını, hani bununla uğraşan uzmanları arayıp bulmalarını her zaman öneririm, tavsiye ederim. Evet, çünkü özellikle bu konuyu da sormak istedim tabii ki. Hani her ne kadar konumuz horlama ve uyku apnesi olsa bile, şimdi bu işle uğraştığınız için aynı zamanda burun ameliyatı ile ilgili buna da değinmek istedim açıkçası Teşekkür ederim. hocam. Teşekkür ederim. Şimdi şunu sormak istiyorum, hani uyku apnesi tanısı nasıl konuluyor hocam? Şöyle, aslında değinmediğimiz bir nokta daha oldu. Çocuklardaki uyku apnesiyle hani Onu belki da, sizin evet, varlığını evet. gördüm ben de aslında. Hani bu noktada belki onu bir ayırt etmek. Çünkü tam O zaman şeyi onunla bağlayalım hocam. Çocuklarda da horlama ve uyku apnesi görülür mü? görülür ve çocuklardaki daha kıymetlidir aslında bizim için. Şimdi tanı olarak baktığımızda çocuklarda sadece bir kere, yani dediğim gibi yorgun olmayacak, ilaç kullanmıyor olacak, Evet. hasta olmayacak. Evet. Bir saatte, bir gecede veya sadece bir kere annesinin babasının birinin tanık olması bile apneye tanı koymak için yeterli bizim için. Yani çocuklarda Belirti olarak ne gösteriyor? Şey mi? belirti olarak da horlama, ağzı açık uyuma, işte ağzından su gelme, Sağlıyor. köpük gelme, uykuyu alamadığı için sürekli yerinde duramama, dönme. Şimdi bizim için çocuklarda daha kıymetli dememin Doğru. sebebi şu. Evet. Çocuklar uyurken büyür. Yani uyusun da büyüsün. Evet. Şimdi çocukların büyüme hormonunun sağlıklı salgılanabilmesi için en az 6 saat bir derin uykuyu tamamlaması lazım. Şimdi apnesi olan, horlaması olan, rahat uyuyamayan, rahat edemeyen, işte geniz eti büyük olduğu için, bademcikleri veya büyük olduğu için bir şekilde rahat nefes alamayan çocuk sonuçta sürekli pozisyon arayacaktır yatakta. Dönecektir, şey yapacaktır. Yani bunu görürsünüz. Çok rahat görülen bir şey bu. Bu çocukların tabii büyümesi, gelişmesi bile gerçekten etkilenebiliyor. Yani o yüzden daha önemli diyorum. Okul başarısı etkilenebiliyor. Yüz gelişimi bile mutlaka görürsünüz. Böyle hep ağzından nefes alan, ağzı açık böyle gezen çocuklar Anlıyorsunuz değil vardır. mi hocam? Yüzüne baktığında ağzından nefes alıyor bu çocuk. Uzun vadede sonuçta o bir yüz gelişim döneminde gerçekten kalıcı bir ağız açıklığı olabiliyor. İşte belli bir ifade olan çocuklar olur böyle. Doğru. Sonuçta bunları engelleyebilmek adına hani çocuklukta bu işi yakalamak hani daha da kıymetli bizim için. Çocuklardaki konsept biraz daha farklı tabii. Yani çocuklarda geniz eti, yani burnun arka tarafındaki etler veya bademciklerin büyümesinden dolayı bu iş daha ziyade olabiliyor ve ne gerekiyorsa işte bademcikleri küçültmek, geniz etini ufaltmak gibi işlemlerle çok da rahatlıyorlar açıkçası. Çok hızlı bir şekilde. Evet hocam, bu tanı konuluyor ya, burada tedavi, her hastaya ameliyat gerekiyor mu peki? Hayır, illa ameliyat olacak diye bir şey yok. Sonuçta orada biz eğer bir geniz eti %70'ten fazla kapatan bir geniz etini biz bir işte röntgenlerle veya kameralarla gözümüzle görerek bunun tanısını koyuyoruz. Veya hani bademciğinin büyük olduğunu gözümüzle görerek koyuyoruz. Çocuklarda bu şekilde. Erişkinlerde iş biraz değişiyor. Şimdi erişkinlerde bu tanıyı koyabilmek için bu işin altın standardı bizim uyku testi dediğimiz polisomnografi tıpçası geçen bir testimiz var. Bu da aslında kabaca şöyle: bir kayıt altında, bunun özel merkezleri var, özel odaları var. Çoğu hastanede de mevcut zaten bu bölüm. Bir gece hastalarımızın uyumalarını istiyoruz. İşte kayıt altında onun beyin dalgalarını, kas hareketlerini şey yapan EEG gibi böyle ufak yüze yapıştırılan, vücuda yapıştırılan pek çok veri toplanıyor orada aslında. İşte bacak hareketleri, nefes alma sıklığı, işte apne, uyku derinliği gibi bütün veriler alınarak aslında kayıt altında uyumalarını istiyoruz. Tabii kolay bir test değil. Biraz öncesinde bazı hazırlıkları oluyor. İşte bir kahve içmemelerini istiyoruz. Bir gün önce erken uyumamalarını istiyoruz gibi böyle biraz alışılması gereken bir test, ama sonrasında o test bize yani şu rakamı çıkartıyor. Bu hastanın apnesi var mı? Yani görüyoruz çünkü olduğunu. Apnesi varsa da bir saatte kaç kere bu apne olayı gerçekleşiyor? Bu bir rakam çıkarıyor bize sonunda. İşte apne indeksi dediğimiz bizim bir sayı çıkıyor. İşte buna göre hani bu hastalık var mı? Varsa da işte hafif, orta, ağır, derecesi nedir şeklinde bir veri elde etmiş oluyoruz. Tabii bizim için işte ağır uyku apnesi denilen artık 15'ten 20'den fazla apne olan durumlar
Tabii artık bu çok ciddi müdahale edilmesi gereken Evet. bir şey. Çünkü yani o hastaları zaten biz gördüğümüz anda anlıyoruz. O böyle yorgun, işte kilolu, hafif genellikle kısa boyunlu, hep yorgun. Yani Evet. böyle o normal, biz muayeneye girdikleri anda zaten anladığımız bir grup oluyor. Yani bu tarz hastalar özellikle mutlaka müdahale edilmesi gerekiyor. Tabii her hasta, yani hastanın aslında yani burnunda bir duvar eğriliği olması veya bademciğinin büyük olması aslında bir şans bizim için. Çünkü müdahale edebileceğimiz anlamına geliyor. Evet. Ama maalesef bir hasta grubu var ki dediğim gibi hani burnu açık, bademciği çok büyük değil ama işte çene yapısı, boyun yapısı, kilodan dolayı ameliyat adayı olamayan hastalar var. Veya işte çok kilolu olduğu için, ek hastalıkları olduğu için anestezi almasının risk yaratabildiği hastalar var. Hani bu hastalarda aslında esas zor olan kısım burası oluyor. Hani onlarda da çeşitli aletlerle bizim işte hava basıncı veren böyle ufak maskelerle CPAP dediğimiz veya BiPAP diye geçer, belli tipleri var. Hani continuous sürekli yüksek hava basınçlı hava veren maskeler, kabaca Türkçesi böyle. Onlar hava verdiği zaman, yani bir ufak pilot maskesi gibi düşünün. Bunun sadece buruna olanları da var, ağzı olanları da var. Hasta hani apneye girmiyor, az giriyor. Bunu çünkü hava verdiği için şey kapanmıyor, yol kapanmıyor. Bu tarz hastalarda bu tedavilerden çok fayda görüyorlar. Çok dramatik. Bu tedavi ne kadar süre peki? Ne kadar gerekiyorsa. Öyle mi? Yani evde ömürlük de olur. yapabiliyor. Tabii. Yani tedavi derken bu zaten bu aletler böyle ufak, hani çanta boyu, işte şunun kadar böyle küçük, hani gittikleri her yere takabiliyorlar. Ve o bir döngü. Bu döngü bir kırmak gerekiyor bir noktada. Evet. O apne döngüsünü. Apne döngüsünü bununla kırabildikten sonra işte ek hastalıklar neyse, yani kilo vermek genellikle mutlaka gerekiyor. Evet. Genellikle kilolu hastalar oluyor bunların önemli bir kısmı. İşte kilo vermek, hani peyderpey o böyle kademe döngü aslında, kırıldıktan sonra bazı şeyler daha kolaylaşmaya başlıyor. Yani bu tedavilere de girmek gerekiyor açıkçası. Tabii her zaman o maske kullanımında kimse sonuçta bir yüzünde bir şeyle uyumak istemiyor tabii ki. Ama hani alışıldığı zaman da gerçekten çok dramatik olduğunu biz hani defalarca gördük bu işi. Hani o yüzden orada biraz sebat etmelerini rica ediyoruz hastalarımızın. Evet. Çok da faydalı oluyor. Hocam, yayın sonuna yaklaştık. Şimdi ben son olarak size şunu sormak istiyorum. Bizleri izleyen ve uzun süredir horladığını söyleyen ama bunu önemsemeyen birine tek bir tavsiye verecek olsanız bu ne olurdu? Yani mutlaka bir kulak burun boğaz doktoruna muayene olmalarını öneririm gerçekten. Evet. Çünkü dediğim gibi hani horlama bir kader değil. Sonuçta horlayarak yaşamak zorunda değilsiniz. Evet, hani sizin ev ahaliniz de sizinle beraber bunu yaşamak zorunda değil. Bazen gerçekten basit müdahalelerle yani çözülebilecek şeyler olduğunu görüyoruz. Yani daha da önemlisi ama yani uzun vadede hiçbir zaman horlama olarak kalmıyor gerçekten. Yani yıllar içinde mutlaka o apneye doğru gittiğini görüyoruz. Evet. Yani bunu gözlemliyorum ben de. Uzun vadede bu çok ciddi bir sağlık sorunu. Hani bunun önünü almak çok önemli. Hani hatta belki bir yine not olarak ehliyet araba uzun yol kullananlar, uzun yol araba kullananlarda uyku apnesi çok ciddi bir sağlık sorunu. Doğru. Halk sağlığı problemi. Doğru. Çünkü uzun yol şoförlerinde yani uyukladıkları için uyku apnesinden dolayı uykularını alamadığı için yani Avrupa'da ve Amerika'da uyku apnesi olan hastaların ehliyet almaları yasak. Yani bir tedavi olmadıkları sürece ya cihaz kullandıklarını ya işte ameliyat olduklarını bir şekilde belgelemek zorundalar. Bizim ülkemizde bu daha resmi olarak yok. Ama hani bunlar da zaman içinde olacak. Çünkü artık hani siz kendinize zarar değil, bir de karşı tarafa da artık risk, hayati risk otoyolda şey yapıyorsunuz. Bu en basit, bakın bu bile ne kadar önemli olduğunu aslında halk sağlığı açısından bize gösteriyor. Bu bir kader değil. Tabii ki böyle bir problemde mutlaka bir uzman desteği almaları gerekiyor. Uzmana görünmekten çekinmesinler aslında. Kesinlikle. Hani bunu bir ötelemesinler. Kesinlikle. Uyku apnesine kadar götürebilir diyorsunuz. Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Ben teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler aktardığınız katkılarınızdan dolayı da çok teşekkür ayrıca teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.